Ko Hana Rawhiti Maipi te kaitono mā te Rōpū Torangapū Māori i te tūru Māori o Hauraki-Waikato i te kōwhiringa pōti o te motu i tēnei tau. Koia te mokopuna tuatoru a te wahine toa o te mana motuhake Māori, arā a Hana Te Hemara, tētahi o ngā pou o te petihana reo Māori i kawea atu ai ki te Whare Pāremata i te tau 1972. Anei rā te pūrongo a Micah Ackroyd. Tuku atu rātou i te taonga, ā, haruru ana ia i tēnei ao hurihuri. Ko Hana Rawhiti Maipi Clarke tōna ingoa. Te harikoa ke ao i tēnei ra. Nā runga i te mōhio, arā, ngā kura pēnei anō i a Rākau Mangamanga. Kei te whakatipu toa koutou. Ā, ko tōna kura o mua me tōna whānau i tuku atu i a ia ki te Pāti Māori i tēnei rā, hei whakataetae i te tūru Hauraki Waikato. Today on Mawhuru o Ruhanui I am here to announce that I will be standing for Te Pāti Māori running for Waikato Hauraki. E 20 tau noiho tōna pakeke. Ā, torutoru noiho ngā rangatahi kei te whare pāremata i tēnei wā. He take tēnei kua rangona e ia. 70 ōrau o ngā tangata Māori kua heke iho i te pakeke o te 40, nō reira kei konei au ki te whakatairanga i ēnā o ngā o te 70 hei kawe ki te whare paremata. Ehara ko tō pakeketanga ā-tau nei, engari ko te pakeketanga o tō ngākau, tō wairua, me ō whakaaro. He kaumātua ia i roto i wērā atu āhuatanga a Hana. Ā, he mana wahine anō mō te Pati Māori. Te Pāti Māori always said that we would shake this place up and we would show our people what would a Tiriti-centric Aotearoa would look like. Ko Nanaia Mahuta tōna hoariri mō tēnei tūranga, heoi, ki a ia, ehara tēnei i te pakanga. Mōhio pū rawa au he toki, he pou mua, he māreikura a tōku whaea kēkē a Aunty Nanaia. Haunga anō ngā mahi tōrangapū, neke atu i te 3,000 ngā pukapuka maramataka i tuku atu e ia. Ināianei e waihanga ana ia ngā whakamātautau NCEA ā-kura mō te kaupapa maramataka. Kai konei au ki te kimi, ki te rapu, ki te rangahau, ki te whakarongo ki ngā rūruhi koroheke, ā, te mātai i ngā kaumātua, Mōhiotia pūmau ki ēnei kōrero taonga tuku iho hei whāngaihia ki a tātou. Ā, i roto i te ao tōrangapū, he haumaru te anamata mō Māori. Micah Ackroyd, Te Karere.